А ӧні висьталам республикаса юралысьлӧн быдлунся удж йылысь. Кольӧм вежонӧ вӧлі уна юӧр. Медшӧрыс, Владимир Уйба аддзысьліс Общественнӧй палатаын веськӧдлысьяскӧд. Кыв сета Наталья Муравьёвалы. Общественнӧй палатаын аддзысьлӧм бӧрын Владимир Уйба тшӧктіс министръяслы кывзыны общественникъясӧс. Обратная связь очень важна и по сделанному, это во-первых, и по тому, что народ-то должен услышать и увидеть. Потому что мы-то можем там между собой всё-таки сказать, всё, там поручения друг другу дали, выполнили, там порученческие направления этим вопросам. И вопросы взаимодействия, вопросы обратной связи, то, о чём вы говорили, ну, действительно крайне важно. Юралысьлӧн тшӧктӧмӧн Общественнӧй палата пӧртӧ олӧмӧ министркӧд час уджтас. Министерствояс да ведомствоясӧн веськӧдлысьяс висьтасьӧны аслас удж йылысь общественникъяс водзын. Со стороны населения к нам есть доверие, они к нам обращаются. Мы, конечно же, прорабатываем эти вопросы и вырабатываем в адрес органов исполнительной власти, муниципальных властей наши рекомендации, наши пожелания. И порой, конечно же, бывают такие случаи, что нас просто не слышат либо игнорируют. Хотелось бы, чтобы действительно и со стороны органов властей различных уровней по отношению к нам было доверительное отношение, было понимание в том, что мы их партнёры, их коллеги в решении этих вопросов. Юралысь отсӧгӧн вӧлі разьӧма уна ёсь юалӧм. Ӧти пример — Эжваса больнича. Сёян-юан, оборудование — став вылас вӧлі уна норасьӧм. Талун больничаӧ воис выль оборудование, локтісны профессиональнӧй кадръяс, водзӧ дзоньталӧны жыръяс. Медперсонал велӧдӧма уджавны выль ног. Это были и руководящий состав, это были врачи, это были медицинские сестры, это были технические работники. Их учили корпоративной культуре, их учили дисциплине, их учили общаться друг с другом. Знаете, когда они прошли это обучение, как в больнице отметили, что другая атмосфера стала не только между друг другом, но и, в общем-то, в отношении к пациентам. Усогорскын больничакӧд орччӧн восьтісны аптечнӧй пункт. Та йылысь колян во юралысьӧс корисны сэтчӧс олысьяс. Владимир Уйба кӧсйысис отсавны. Больнича бердын аптека тупкысис кык во сайын, эз лӧсяв санитарнӧй нормаяслы. Вермытӧмъяслы лекарствояс ваялісны фельдшеръяс. Но мукӧд льготникъяслы ветлыны ковмыліс Косланӧ 15 километр сайӧ. Йӧзлӧн шыӧдчӧмъяс бӧрын Владимир Уйба тшӧктіс аптекасӧ лӧсьӧдны. Аптечнӧй пункт ӧні уджалӧ больничакӧд орччӧн. Нам постоянно приходилось ездить в Кослан с рецептами, а теперь возле больницы. Вышел с больницы и получай. И намного дешевле лекарства, чем в тех аптеках. Кык вежонӧн аптечнӧй пункт воссьӧмсянь йӧзлы сетісны нин медпрепаратъяс 150 рецепт серти. Ухтаын выльмӧдӧны физиотерапия поликлиника. Учреждениеыс юралысьлӧн тшӧктӧм серти медводдзаӧн примитіс коронавирус бӧрын реабилитация вылӧ висьысьясӧс. Сэки бурдӧдчанінсӧ донъялӧм бӧрын Владимир Уйба да биару судзӧдысьяс сёрнитчисны ӧтув выльмӧдны сійӧс. Дзоньталісны фасад, вежисны вевт, выльмӧдісны пыранін да бассейн. Лои кык ванна, минеральнӧй да дуб ваӧн, каскаднӧй душ да вермытӧм пациентъяслы лифт. Лӧсьӧдісны ва пиын бурдӧдан аслыссикас аппарат. Вытяжение под водой переносится пациентам легче, оно более безопасно, менее травматично. Показания, да, совершенно верно, это последствия травм опорно-двигательного аппарата, ну, позвоночника и дегенеративно-дистрофические заболевания. Уджъяс ӧні мунӧны пыранінас. Колян во ньӧбисны 24 миллион шайт дон выль оборудование, физиотерапия аппаратъяс да тренажёръяс. На лыдын восьлавны велӧдан аппарат, озонатор, криотерапия аппарат. 100 сайӧ процедура. Быд во тані бурдӧдчӧ 10 сюрс гӧгӧр пациент, на лыдын и СВО-са участникъяс. 515 социальнӧй контракт вӧлі кырымалӧма республикаын таво. Татшӧм отсалан мера республикаын уджалӧ вит во нин. Владимир Уйба пасйис: йӧзӧс социальнӧя доръян органъяс да граждана костын сёрнитчӧм отсалӧ судзсьытӧма олысьяслы бурмӧдны ассьыныс олӧмсӧ. Айнур Сердитова-Джафарова соцконтракт отсӧгӧн вермис восьтыны дзоньвидзалун да мичлун студия. Но я хочу, говорю, открыть в Выльгорте. Я хочу, чтобы было, ну, больше выльгортских людей моих красивых. То есть я как-то больше вот сюда. То есть я говорю, у нас это райцентр, а почему нет? Чем хуже города? В городе очень много массажных разных студий. Я говорю, а я хочу именно в Выльгорт. Я хочу, чтобы у меня вот Выльгорт оздоравливался. Айнур ньӧбис кушетка, коррекция оборудование, мебель да мукӧд кӧлуй. Медаліс жыр да ӧні вермӧ примитны луннас 10 мортӧдз. Шуӧ, шуда пӧ вайны йӧзлы радлун. А Елена Туркина восьтіс Выльгортын «Грамотей» велӧдчан шӧрин. Была куплена мебель, техника, игрушки, так, ну и методическая литература. Да, это очень помогло. Конечно, это огромный старт. В кабинете очень уютно, приятно. Дети с удовольствием сюда идут, потому что здесь можно, ну, не только хорошо провести время, но и с пользой. Я полностью сейчас предоставлена себе, то есть вся ответственность, конечно, тоже на мне, но и работа полностью тоже, ну, я сама всё регулирую. Мне это очень нравится. То есть я общаюсь со своими любимыми детьми, с их родителями. У меня нет никаких начальников, мне это очень нравится. Еленалӧн ыджыд педагогическӧй стаж, а бизнес-план лӧсьӧдӧм да предпринимательскӧй кужӧмлунъясӧ велӧдны отсасис соцзащита шӧрин. У нас здесь несколько партнёров, как государственные организации, например, наш центр «Мой бизнес», так и любые негосударственные объединения, которые могут обучить предпринимательству. Человек сам выбирает, где ему обучиться, получает на это государственные средства, обязательно получает сертификат или удостоверение по окончании обучения. И мы, как государство, понимаем, что мы свои деньги вверяем человеку, который умеет хотя бы на начальном этапе заниматься предпринимательской деятельностью. Статистика серти, регионын став социальнӧй контрактсьыс 86 процентыс артмӧ. И тайӧ кивыв миян республикалы. Наталья Муравьёва, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал.